Cangak mabejog Nah, ditu cening, cening pianak papu ajak makejang. Di kalune ya icang cangak neked di tegal panyengsaran, bih, maketetan mabejog pungkat ne jani ya cening. Awak ngetor sambil ngelir. Mapawiwit sangkaning takutan kadi-kadi cangak cening, bih. Ne jani awak ibune ngetor, sinambi ngeling ne jani cening. Takut ne sayan ngangetang. Nah, buina di kala jani baosang bapa, sayang-sayang maketetan, ngrasoyang takut ne jani ya cangak. Ngaji nang atmane liu. Ning ngawinayang takut ka kita, ya icang cangak cening. Di kalaning ngiwasin para atmane makejang. Kesakitan kebayang-bayang. Yen tibuan ane kaiwasin tekening atmane cangak cening, para atmane ane kabayang-bayang kasiksa tekening waduan Ida Hyang Yamadipati. Ada pajerit ngeras basang, ya icang. Nah, apa buin yen ta cening atmane cangak? Ningalin tibuan atma ane kasiksa, bih, ne jani saha maketetan ngres-resin ati kenep ipun cangak cening. Inyalian buin mangucap. Di kalune awak icangak ngetor maketetan jani, atmane nyalian buin-buin reke ipun mabaos cening. Cangak, ento iwasin. Buina saha bangras pesan, tibuan pamunyin atmane nyalian. Ih, ne ta iba cangak, tegarang-tegarang buin iba iwasin to kelod kangine cangak. Ento ane kebayang-bayang. Pedasang pesan tekening matan ibune cangak, ada atmane ane kasiksa totonan cangak. Buin ke ané kageseng, ané kaoros sing ja dolén, buin kasepan gumanti kalebok ditu di tengahing kawahé. Buat dadi dasar kawah. Nah, kéto nyén tekéning iba nyén to masih cangak. Sing ja buung iba gumanti kalebok dadi dasar kawah Candra Gemukuné. Kéné cai buah corah di lemah. Sing ja dolén nyén to iba cangak. Tuah gumanti laksanan ibané ané corah duk iba idup nah jani. Tanang-tanang dosan ibané cangak. Di lemah dayang elah. Nah, nitu jani bagusan iba madingehang cangak. Dugasina di lemah pada aluh iba ban ngeligin. Dandone dayang nyampingin. Nah, ada lantas laksanan pamekas wikas cainé ané nuru-nuru, ada ané madan pidanda katiwakan tekéning cai, aluh ban cai nyampingang. Wiréh dua manyarwa. Sawiréhé sida iba ban ngelidin ané madan pidanda, sawiréh aluh iba ngelidin ngutikang ané madan layang ibané. Gantine anggon pikukuh. Nah, buina kadasarin tekéning iba dua mabaos, tekéning kehkeh tibuat keneh ibané cangak. Ané salah dadi asah. Sawiréhé dua ban iba ngelidin ané madan wikas ibané ané corah. Suba sinah pelih wikas ibané ja dadi teka beneh. Bisa kalih luir sengkon ané raosang. Mapadueg ibané ngelidin ané madan pidanda, ané kéweh-kéweh iba bersilat lidah sida iba ban ngelidin, tuah sida aluh iba ban mesuang.